«Залуу» гэһэн мүнөө үеын урлалай түбтэ «Бесконечный маршрут» гэһэн үзэсхэлэн нээгдээ. Москва хотын Ольга Аришина, Алёна Ларинс хоёр уран зураашадай үзэсхэлэн мүнөө Улаан-Үдэдэ тогтобо. Мүнөө үеын Орос гүрэнэй хотонуудтай заншалта бэшээр танилсахыень уран зураашад харагшадтаа дурадхана. Уран зураг, гэрэл зураг ба видео зурагуудаар авторнууд ажабайдалаа зохёогоо. Этот проект про бесконечную Россию, про разные её уголки. То есть вот мы везём с собой проект по разным городам, показываем его и в каждом новом городе рассказываем про те места, где мы уже были. Энэ түсэл урид Донецк, Москва, Санкт-Петербург, Кронштадт, Северодвинск, Архангельск хотонуудта дурадхагдаад байна. Харагшад эндэ 40 гаран үзэсхэлэнтэ ажалнуудые, урлалай орон зай, фото ба видео зурагуудыешье хараха аргатай. Знаете, мы хотим, наверное, поделиться больше философским своим размышлением о жизни, поделиться светом каким-то внутренним, обратить внимание, какие яркие работы, красотой регионов, в которых мы были. Может быть, кого-то это сподвигнет на путешествие куда-то, в какой-то из городов. Может быть, кто-то отозовётся, у него в сердце что-то тёплое. В общем, мы хотим поделиться теплом, идеей, движением. Зурагуудые хаража байхада өөрын онсо маягтай. Зураг бүхэн соонь хотонуудай дүрэнүүд, ниитын унаануудай буудалнууд, хүдэлөөн ба хубилалтын оршон байдал. Үзэсхэлэн харахада, ехэ досоомнай гоё байна. Энэ манай томо гүрэнөө хаража байхада, ямар ажалнуудые хэнэб, хайшан гээд энэ хоёр зурагшад зуража, өөрынгөө мэдэхэ, хараха юумэ хэжэ байхадань ехэ гоё байна. Гүрэнэймнай ниислэл һээ ерэжэ, манай ороноймнай ниислэл Улаан-Үдэ ерэжэ, манда зураһан юумээрээ, зурагуудаараа баярлуулаа гээшэб даа. Тиигээд харахада яһала һонин юумэдүүдшье асарһан байна даа. Тиигээд лэ, юун гэхэб даа, ородоор хэлэхэдэ, ну, современное искусство. Мүнөө үеын уран зурагта дуратайшуул январиин 26-һаа февралиин 7 болотор «Залуу» гэһэн урлалай түбтэ ерэжэ хараха аргатай. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.